Mreḥba yes-wen ay aytmaten, a taysetmatin, s rnuba-agi-nneɣ. Ass-agi-ni ad nẓer d acu d-yenna Ṛebbi ɣef tikli deg txerrubt-is, l'église-ines. Ad nẓer d acu i ɣ-d-yenna Ṛebbi, amek ara tili lɛalaqa gar-aneɣ, gar waytmaten d taysetmatin. Amek ara tili tikli-nneɣ nekkni yettamnen s tikli n Sidna Ɛisa d widak nniḍen ar berra ur nettamen ara yes. Amek ara tili lemḥibba-nneɣ d lemḥibba n Sidna Ɛisa deg wulawen-nneɣ nekkni s yumnen yes. Ɣef wayagi ad nɣer daɣen awal n Ṛebbi. Yers-d deg wawal-is belli Ṛebbi d azedgan, awal-is d azedgan. U yenna-d deg wawal-is, s tafat-ik ay nettwali tafat. S tafat n Ṛebbi ay nwali tafat n Ṛebbi. Yeɛni s wawal-is i nezmer ad nwali d acu yellan d tidet d wanda yella leɣlaḍ. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is. Tikli tajdiṭ akked Ṛebbi. Ad ken-nhuɣ ihi ay atmaten s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, iwakken ad tseblem lǧessat-nwen d lɛeqliya-nwen am wesfel yeddren, zeddigen, yeṣfan, ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. D tagi i d ṭṭaɛa yettraǧu deg-wen Sidi Ṛebbi. Ur ttɛanadet ara lǧil-agi n tura, meɛna ǧǧet Sidi Ṛebbi ad ibeddel ixemmimen-nwen d lɛeqliya-nwen, iwakken ad tissinem lebɣi-ines, ayen yelhan, ayen yeṣfan ur nesɛi lɛib, d wayen akk i t-iɛeǧben. S ṛṛeḥma i yi-d-ittunefken, ad iniɣ i mkul yiwen deg-wen, ur ssimɣuret ara iman-nwen, steqneɛet s wakken tellam. Ddut s nniya ɣef leḥsab n liman i wen-d-yefka Sidi Ṛebbi. Am akken nesɛa aṭas n lemfaṣel di lǧessat-nneɣ, meɛna mkul yiwen si lemfaṣel-nni s lxeddayem-ines. Akken daɣen nekni, ɣas deg waṭas yid-neɣ i nella, s tdukli-nneɣ nettili d yiwet n lǧessa di Lmasiḥ. Aql-aɣ merra d lemfaṣel way gar-aneɣ, wa yeḥwaǧ wayeḍ, lameɛna di ṛṛeḥma-ines Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d tukciwin yemxalafen. Ilaq yal yiwen ad ixdem ayen i s-d-yefka Sidi Ṛebbi akken ilaq, s wul d liman. Ama d axebbar sɣur Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Iqedsen, ama d leqdic, ama d aselmed, neɣ d nnhu, ilaq daɣen win ittṣeddiqen ad iṣeddeq mebla ṭṭmeɛ, win ittḍebbiren ad iḍebber s ṣṣwab, win ittḥunun ɣef imeɣban ilaq ad iḥun fell-asen s wul-is. Ur seɛɛut ara sin wudmawen, ḥemmlet s wul yeṣfan, kerhet ccer, ṭṭfet deg wayen yelhan, sɛut daymen leqder way gar-awen, sɛut leḥnana, myeḥmalet s leḥmala n tegmat. Qeddcet ɣef Sidi Ṛebbi s wulawen-nwen d wayen yellan di tezmert-nwen. Ẓewret, ur ttilit ara d imeɛdazen, ferḥet ɣef ddemma n usirem i tesɛam. Sɛut ṣṣber di tegnit n ccedda. Dɛut dayem ɣer Sidi Ṛebbi. Ur ḥebbset ara. Ɛiwnet atmaten-nwen di liman deg wayen i ḥwaǧen. Steṛḥbet s lferḥ s wid i d-yettasen ɣur-wen. Dɛut s lxir i wid i ken-yettqehhiren. Dɛut s lxir, ur deɛɛut ara s ccer. Ferḥet, ur xeddmet ara lxilaf way gar-awen. Ur ssimɣuret ara iman-nwen, meɛna ddut s wannuz. Ur ḥettbet ara iman-nwen d wid yessnen. Ur d-ttarrat ara ttar seg wid i ken-iḍurren. Nadit ɣef wayen yelhan zdat yimdanen merra. Ma yella wamek ara d-tekk sɣur-wen lehna, ilit di lehna akked yimdanen merra. Ur ttarrat ara ttar ay imeɛzuzen. Lameɛna ǧǧet kullec gar ifassen n Sidi Ṛebbi, d netta ara ixedmen ccɣel-is. Atah wayen yuran di Tira Iqedsen: D nekk ara yerren ttar, ara yerren i mkul yiwen ayen yuklal, i d-yenna Sidi Ṛebbi. Yura daɣen: Ma yelluẓ uɛdaw-ik, efk-as ad yečč. Ma yeffud, efk-as ad isew. Axaṭer ma txedmeḍ akka, am akken d tirgin ireqqen ara tserseḍ ɣef uqerruy-is. Ur ttaǧǧa ara ccer ad iṭṭef amkan deg wul-ik, i wakken ad ixdem lebɣi-s, lameɛna iɣleb ccer s lxir. Ay aytmaten, taysetmatin, deg wayen i d aɣ-d-yenna akka Ṛebbi, yenna-d belli taxerrubt-is d lebden yiwen. Deg lebden llan aṭas ifadden. Yella ufus, yella uḍar, tella tiṭ, yella umeẓẓuɣ, yella uqemmuc, yella yimi. Lameɛna mkul lebden yesɛa lxedma-ines. Mkul lebden yettak-d u yesɛa lxedma-ines i yellan fell-as kan, ur yezmir ad tt-ixdem wayeḍnin. Ma yella aḍar yenna-yas nekki ur xeddmeɣ ara, bɣiɣ ad xedmeɣ ayen i ixeddem ufus. Ma yella afus yenna-yas nekki ur reffdeɣ ara, bɣiɣ ad sleɣ akken i yettsel umeẓẓuɣ. Lebden n bunadem-nni ad immuhbel. D ayagi-nni i d aɣ-d-isefhem wawal n Ṛebbi, u yenna-yaɣ-d belli mkul yiwen deg-neɣ yefka-yas-d Ṛebbi tikciwin. Tikciwin n ṛṛuḥ. Yella yiwen yesɛa leḥnana tameqqrant. Yella wayeḍ yefka-yas-d Ṛebbi tikci i wakken ad isɣer deg txerrubt. Yella wayeḍ d ameksa deg txerrubt. Yella wayeḍnin issefham-d ayen yeffren. Yettak-d Ṛebbi s ṛṛuḥ-ines lǧehd i wakken bunadem ad iwali ayen yellan deg ttexmam n gma-s neɣ n weltma-s. Ma yella keččini yefka-yak-d Ṛebbi yiwet deg tikciwin-agi-ni, yerna yefka-yak-d Ṛebbi, yerna yefka-yam-d Ṛebbi, xaṭerc Ṛebbi yenna-d belli mkul yiwen deg-neɣ yesɛa tikciwin. Yiwen yesɛa sin, tlata, rebɛa, wayeḍ yesɛa ḥaca yiwet. Ur ilaq ara ad nemyasam gar-aneɣ. Ur ilaq ara ad nettqellib ayen i d aɣ-isuɛden nekni, ayen ur nsuɛed ara wayeḍnin. Sidi Ṛebbi yenna-d dagi deg wawal-is, d ixeddamen n txerrubt-is. Mačči xaṭerc nestahel annect-agi-ni. Mačči xaṭerc nezmer i wannect-agi-ni. Ayagi d tikci n Ṛebbi. Ahat Ṛebbi yefka-yak-d i wakken ad tesseɣreḍ deg txerrubt. Ahat Ṛebbi yefka-yak-d i wakken ad tiliḍ d ameksa, ad tɛiwneḍ widak nniḍen. Ahat Ṛebbi yefka-yam-d i wakken ad telliḍ axxam-im, ad telliḍ axxam-ik, i wakken win yelluẓen ad as-tefkeḍ ad yečč. Izmer ad illaẓ aɣrum, izmer ad illaẓ tidet. Ma yella telliḍ-as axxam-ik, telliḍ-as axxam-im, tefkiḍ-as-d yečča, agellid yenna-d aṭas d lḥasanat ay tettawiḍ. Am ticki i d-tjemɛeḍ irrij ɣef uqerruy n yiwen. Ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d amek ara nelḥu deg txerrubt-is. Ad nemqadar gar-aneɣ. Mačči yiwen ad yettwali iman-is yugar wayeḍnin. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa deg wawal-is, ameqqran deg-wen ad yili d aqeddac n widak nniḍen. Ma yella keččini neɣ kemmini a weltma, tenwiḍ tesɛiḍ lefhama tameqqrant, tǧehdeḍ, ilaq ad txemmeḍ, ad tserseḍ leɛqel-im, leɛqel-ik, u ad tiliḍ d axeddam f widak nniḍen. Ihder-aɣ-d daɣen Ṛebbi i wakken ad nili d imcehaden ar wid ur nelli ara deg txerrubt-is. Ihder-aɣ-d Sidi Ṛebbi dagi deg wawal-is, yenna-yaɣ-d belli ilaq cchada-nneɣ, ilaq ad nili d inigan ar wid yellan deg berra. I wakken wid nniḍen ad ẓren tafat n Sidna Ɛisa deg-neɣ, ad ẓren tudert n Sidna Ɛisa deg-neɣ, ad as-d-ifk Sidi Ṛebbi nneɛma-ines i wakken ad t-yissin. Ma yella keččini yeɣra-yak-d Sidi Ṛebbi, neɣ kemmini yeɣra-yam Sidi Ṛebbi, nekki yeɣra-yi-d Sidi Ṛebbi, yeɣra-yaɣ-d i wakken ad t-neɛbed, i wakken ad nili d inagan-ines. Tebɣiḍ d tidet ad tiliḍ d mmi-s n Ṛebbi? Tebɣiḍ d tidet ad tiliḍ d yelli-s n Ṛebbi? Ilaq ad tqadreḍ lebden n Sidna Ɛisa. Ilaq ad tqadreḍ taxerrubt-is. Akken i d aɣ-d-inna dagini deg wawal-is. Yenna-d belli taẓallit yelhan, anuzu n tidet, lɛibada n tidet. Yenna-d, ilaq ad as-tefkeḍ ul-ik, ul-im, lbeden-im, akken yella. Ad as-tefkeḍ i Sidi Ṛebbi. Ad tekkseḍ lexdeɛ, ad tekkseḍ tiḥerci, ad tekkseḍ tismin, ad tebɣuḍ i win nniḍen ayen tebɣiḍ i keččini, ayen tebɣiḍ i kemmini. Dagi, yers-d dagini. Mačči d nekk i t-id-innan, mačči s tezmert-iw, mačči d yiwen nniḍen i t-id-innan, d Sidi Ṛebbi i t-id-innan deg wawal-is. Ɣef wayagini, ay atmaten, a taysetmatin, ass-agini, yenha-yaɣ-d Ṛebbi s wawal-is. Yenha-ken-id kunwi, yenha-yi-d nekki. Ass-agini, aql-in d ttawil gar ufus-is i wakken ad d-ssiwḍeɣ lexbar-agi ar ɣur-k. Meɛna Sidi Ṛebbi daɣen yebɣa belli lexbar-agi i k-id-iwwḍen akka, ad tessiwḍeḍ i widak nniḍen. Ad tessiwḍeḍ s lemḥibba. Yenna-k Sidi Ṛebbi, ur sɛi ara ṭṭlaba ar widak nniḍen, ḥaca lemḥibba. Lmeɛna-ines, ṭṭlaba-nneɣ ar widak nniḍen ur tettili ara d aṣurdi, ur tettili ara d ayen nniḍen. Lameɛna ṭṭlaba-ines, ṭṭlaba-inek ar widak nniḍen d lemḥibba. Yezmer bunadem ad yesɛu ṭṭlaba, ɛla kulli ḥal, ma yebna axxam neɣ yeḥwaǧ idrimen. Lameɛna lmeqsud n wawal-agi-ni, ṭṭlaba-nneɣ d ṭṭlaba ara s-ifken lɛezza i ugellid, d lemḥibba ar widak nniḍen. Lemḥibba deg wawal-is ar ɣur-s, d lemḥibba ar wid yellan deg txerrubt, d lemḥibba ar wid yellan deg berra. Yenna-yaɣ-d daɣen Sidi Ṛebbi, ur ttarra ara ttar. Yenna-d, ttar i nekki deg ufus-iw. Ɣef wayagi-ni i nezmer nekni, win i d aɣ-ixedmen ccer, win i d aɣ-ixedmen, i d aɣ-iqerḥen, s ttexmam neɣ s lxedma nniḍen, yekkes fell-aneɣ, yenna-yaɣ-d yir awal, yessefqeɛ-aɣ, ilaq-aɣ nekni ad as-nsameḥ. Sidi Ṛebbi yenna-d, sameḥ. Ad as-teɛfuḍ i win nniḍen. Leɛfu-yagi i win nniḍen mačči s tezmert-nneɣ, ay aytmaten, a taysetmatin. A leḥbab i d-iṭṭalayen, yiwen ur yezmir ad yeɛfu i wayeḍ, ḥaca ma yella s tezmert n Ṛebbi. Nekni d imdanen. Lameɛna akken i d-nenna deg nnubat iɛeddan, nekni d tarwa n Ṛebbi. Ma yella d tarwa n Ṛebbi, ihi lǧehd n Ṛebbi yettili deg-neɣ. Lǧehd n Ṛebbi yettili deg-k, lǧehd n Ṛebbi yettili deg-m. Yettak-aɣ-d i wakken ad nbeddel tikli deg txerrubt-is, l'église. Yettak-aɣ-d i wakken ad nessiǧhid aytmaten d taysetmatin, ad neqdec f aytmaten d taysetmatin, ur nesteɣlib ara f aytmaten d taysetmatin. Ameksa ur ilaq ara ad isteɣleb f tixsi-ines, akken daɣen i deg txerrubt ur ilaq ara ad nesteɣbel f win nniḍen. Lameɛna, win iǧehden ad irfed win ur neǧhid ara. Win ixuṣṣen ad irfed, ad yili deg ṭṭaɛa n widak nniḍen, lameɛna win ixuṣṣen ur ilaq ara ad t-nesseɣli, ad t-id-nerfed, ad as-nefk afus, ad as-nefk afud i wakken ad iddu. Lebden, aḍar ur ittɣimi ara ar deffir, afus ur ittɣimi ara ar deffir. Lameɛna, ma yella aḍar iruḥ ar zdat, afus ittruḥ ar zdat. Lebden n bnadem merra, ifadden-is ttruḥun ar zdat. Nekni d lebden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D ṣṣura, mačči d lebden n lǧeǧǧa-ines. Lameɛna, akken ma nella, mkul yiwen deg-neɣ d aytmaten, d taytmatin, merra d ifadden deg yiwen lebden, lebden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ẓẓall f txerrubt, ẓẓall f aytmaten d taytmatin. Dɛu i wakken Ṛebbi ad sen-d-ifk lǧehd, ɛfu-yasen ɣef yisem n Sidna Ɛisa. Akken i teɛfiḍ, ara d ak-yeɛfu Ṛebbi. Ad ibarek Ṛebbi deg-wen, ar tikkelt nniḍen. Ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.